Thomas, man. Hi, Queen Bee. Definitely. Wow. Welcome back, viewers and subscribers, to another video on Wolandi. And mi nah talk long inna di intro. Wi a go talk bout weh di description a di video seh, so subscribe if a yuh first time. Searching for purpose, got me a try find my purpose. What's the purpose of life? Searching for purpose. Yeah, so one likkle simple ting mi a go ask mi viewers fi do. Mi a go lef di description a di link inna di bio, so click di link inna mi bio fi da song ya, di artist name Quantum X. Remember mi tell unu bout him, guys. Mi want unu get familiar wid him. Yuh see mi? Unu a go hear bout him, man. Remember a mi did seh so. Da song ya name Purpose, and it a one a him most successful music dem right now, wid di material and everything him put together. So give him a listen. Okay, guys, so wi kick it off like this, simple. Wi know Spice and RT Boss been have, yuh know, feud and ting, but mi think dem wid good, honestly. So mi nuh know weh RT Boss find da prediction ya bout Spice. Him share this to him Instagram page, guys, and mi need fi share it wid unu. Him seh, "So-called queen of dancehall career end 2023. Time is running out. I remove all my spiritual protection and prosperity blessings." Also, him seh di mixtape was RT Boss blessings. Number one on Billboard, Black Hypocrisy. Because of dirty heart and ungratefulness, IO flop. IO 10 flop, and him seh, "Wah dat, dead on arrival?" Yuh see it? Dead at, but guys, di man seh dead on arrival. Di man seh Shaggy couldn't do it like di RT Boss. Boss still a win. 600 copy she sell, yuh see it? And end a di day, guys, di man seh, remember him tell unu there's a new dancehall queen. Congratulations to the new queen of dancehall. And him seh she a break barriers right now, said we, and yuh know who mi a talk, Shenseea, of course. So mi a seh mi gi her by 2023, so wi go see weh him a gwaan. Di man a God, all mi don't know who trick him, yuh know, from him get da likkle fame deh inna di media, yuh know. Yuh see mi? Listen, mi guys. Dem man deh a scammer, yuh hear? God know. But in regards to everything, guys, Spice can't be dancehall queen forever. Young people deh ya, dem a go tek di crown just di way how she did have di throne, or who from Lady Saw she get it, anybody dem get it from. A just so di ting go. Live and let live, guys, and a so mi see tings, yuh see mi? But nuh bash down each other end a di day. Unu need fi relax, yuh see mi? Yeah, and fi all who don't know as yet, Queenie very, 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 very angry. Yuh see mi? And feeling disrespectful in a way weh Popcaan do, people dem a seh it rude, people dem a seh a nuh di right ting seh do it, people dem a seh a she too nuff. But mek wi show unu wah a gwaan. Like Queenie did attend a event at England, inna United Kingdom, weh Beenie did a perform, but she see Popcaan and go to him, but di energy and tings said weh him deal wid, mi see it and understand said weh. But watch out now, share this. More on di tree dem inna di video. It's in there, darling. Yeah, because green is prosperity. Yes, seh yes, 'cause mi blessed. Three a mi lucky number. Yeah, Beenie Man, big up yuhself. Mi just a come from Wray Nephew. Popcaan, yuh can fuck off, unruly Popcaan. After mi see and seh, hey, Saint Thomas man, want my queen this. Yuh a come insult mi and a walk off. Fuck off. Yuh sing one fuck off song. Fuck off, Popcaan. Fuck yuh. Double tap fi all a yuh clean fat pussy gyal dem. And none a yuh bloodclaat friend dem cyaan do mi nothing. 'Cause God nah mek unu do mi nothing. 'Cause yuh insult mi. I was being polite, but true mi bloodclaat nuff, but mi a hot gyal. So mi tek di insult, but fuck off, Popcaan. Fuck yuh. Fuck off. Beenie Man, mi love yuh. Zim Zimmer, who got the key to the Beamer? Hey, Beenie Man, a Grammy yuh get. Mi see yuh wid di gold something. Fuck off, Popcaan. Yuh nuh get no Grammy yet. Move yuh bloodclaat. Mi a struggle fi Grammy. Ha, ha, ha. Maybe I get di Grammy before yuh, Popcaan. Fuck yuh. Yuh know di advantage mi have inna life? Mi seh girl power, mi seh pussy power. Mi a artist, mi a queen, mi a wife. Mi do hosting, mi do counseling, mi do entertaining, mi all purpose. And mi nuh disrespectful, mi very jovial. So if you are somebody and you are well recognized and I am someone and I come to you and seh, "Wah gwaan, Saint Thomas, man," and yuh a come gi mi bloodclaat attitude like mi lick out yuh battle. Mi never lick out yuh battle. If yuh fucking rude, manners carry yuh through di world. Yuh just want people money and fi stream fi people fi unruly. Move yuh bloodclaat. Yuh disrespect di queen and I shall forever say it. And I don't care if yuh want fucking apologize for my voice, my voice. 'Cause yuh see dat voice weh Father God give mi, a nuff bloodclaat people it haunt and a nuff people it heal. Take it as it come, one day at a time, sweet Jesus. You are very rude. Yuh don't live a England and yuh come here, mi represent fi a lot of things mi stand up for. And mi come and mi acknowledge yuh, yuh deny mi, unu a come talk bout mi pull him. Yuh big tough bloodclaat picky picky one comb here, man, unu a come talk bout pull. Mi can't pull pot. Yuh coming like di annoying popcorn when yuh eat di popcorn and di likkle glassy something itch inna yuh teeth. A so yuh annoy mi since night. But yuh know what? God is good, God is great. A nuff, yuh too nuff, Queenie. But true mi a hot gyal, unu can't shame mi. A shame fi bumbo bloodclaat shame. Fuck off! Fuck you, popcorn. Fuck off! Fuck you! Bloodclaat. Morning, stick a whole heap a pin. It is what it is and still it's not what it's not. Yesterday evening around 3 o'clock, mi get a phone call from, calm down, Queenie, from Wray and Nephew UK. Queenie, did you see the invitation we send you to meet up with Beenie Man? Beenie Man a perform. A Beenie Man performance. If Beenie Man perform all night, anywhere. When mi go DJ Curry carry mi round at di back, round at di back, round at one part of one place, which is VIP. And I was there talking to Beenie Man. Just ask Beenie Man fi do a video fi Lady London. And when mi look mi ear come, mi seh, "Oh, popcorn!" Mi not even see di popcorn dem did a pop up inna di microwave. And when Camille seh popcorn, see mi with my nuff self now and seh, "Saint Thomas man, move yuh bloodclaat. What di fuck unu a tell mi seh yuh a celebrity, yuh a artist. So yuh haffi respect yuh fans. Yuh can't disrespect yuh fans. And people a come mek it look like mi do something wrong because mi seh hi to him." Popcorn, yuh did itch up inna mi yard down a Moody Lane, Seaforth, Saint Thomas, with mi cousin dem. Yuh nah diss bloodclaat mi, and no man nah diss mi. Because mi notice unu dirty bloodclaat Jamaican man, unu nuh respect woman. But mi, I stand up fi my right, which is right. And I will be might, 'cause I am the fucking queen and you're on my ground. Queen Lady Gangster, this is a queen's land, a queen's world, woman world. Di whole a unu come out a pussy. Move yuh bloodclaat. Gweh! Bumbo bloodclaat. Mi nuh care. Di bloodclaat start. Unu move unu bloodclaat. Saturday morning, mi nah done until mi fucking satisfied. And mi nuh want no apology either. Either. Don't think mi a look no bloodclaat apologize. Mi apologize to myself. And nobody can't tell mi who mi fi call. So anytime mi call to anybody again and dem diss mi, a diss di bloodclaat diss. But yuh come run mi and a walk weh, yuh fucking rude. Ha! Morning, Queenie. Mi glad how yuh terrible and awful and disgusting and yuh nuh tek no disrespect. It's a Queenie, mi love yuh, woman. Yuh stand up fi yuhself always and forever. And don't give a fuck who want stand by yuh. Mi stand by mi. Morning to di nation. Di queen is here. Wakey, wakey, rise and shine. Seh yes, no man, 'cause we blessed. Give God thanks for life. No disrespect to di queen. Anybody diss mi, whether mi nuff cartoon or mi too into people, I am a people person. Yuh stand up there talk to Beenie Man. I was there talking to Beenie Man, correction. I was there speaking to Beenie Man. And yuh come along and start green, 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 Beenie Man. Calm down, Miss Queen. Yeah, meet green Beenie Man and mi hear mi friend seh, "Oh, popcorn!" See mi with my nuff self. What happen, Saint Thomas man? Mi nuh tek bloodclaat insult a insult fi insult. Whether mi wrong, right or pussyclaat bright. Don't insult mi, a public figure. Yuh out inna di public, we run at di back and meet and greet. VIP section where all a di celebrity and di artist dem and di important people. And yuh insult mi. Bloodclaat bout likkle IG followers and dem think dem a celebrity. So, Uncle Celebrity, yuh acknowledge. Weh, Jake don't like yuh. Uncle Sing yuh sing. Mi do every bloodclaat thing. Mi cuss. Mi preach. Mi counsel. Mi a mother. Mi a wife. Mi a queen. I want to yuh popcorn. Get a hold a yuh dirty bloodclaat self. Yuh gone too far. How yuh diss? A who yuh insult? And think unu haffi go kill bloodclaat mi. Memba mi tell unu bumbohole dat. Till death do us bloodclaat part. Cause mi never go stay silent. And anybody weh send mi any bloodclaat threat, mi life deh pon yuh bloodclaat head. Yuh hear dat? Fuck yuh feel like bout likkle IG followers. Mek yuh think yuh feel, I am a celebrity. What the fuck, are yuh alone a celebrity? Yuh just a singer. All a dis, di people dem nuh hear yuh song, dem nuh memba yuh. Mi interact wid mi people dem, Popcaan, every day. Mi pray wid dem, mi cuss wid dem, mi cry wid dem, mi sing wid dem. Move yuh bloodclaat, yuh think mi nuh know mi worth? Move yuh ugly bloodclaat, picky picky fowl head. Gweh!